Ezi tənin gögülgen Babağa tüsküy basılmaz Boydağı xanın jügürgen Ey Boydağı xanın jügürgen Ey Saqabay say bop aqtangan Gözünde oynap ot janğan Aytqanın qılmay dəlil dep Aytqan ba jügüt kökpardan Қамба жігіт көк бардан Асаулар мен арпалыспай Жан берісіп жан алыспай Жон арқадан тер ағызбай Шапқан көк бар ма Шоқтай ғарып атылмастан Тоқтай ағы батылмастан Шаппай талы балқын бастан Шапқан көк бар ма Селеп салым сал тойып, сөзі мен ісі бір деген Мақтауды тыңда марғайып Ей, мақтауға әркез болайып Асаулар мен арпалыспай Жан берісіп жан алыспай Жон арқадан тер ағызбай Шапқан көк бар ма Шоқтай ғарып атыңызған Оқтай ағы батылмастан Шаппай талы балқын бастан Шапқан көк бар ма Шапқан көк бар ма Асаулар мен арпалыспай, жан берісіп жан алыспай, жон арқадан тер ағызбай, шапқан көк бар ма, шоқтай ғарып атылмастан, оқтай ағы батылмастан, шаппай талы балқын бастан, шапқан көк бар ма, шапқан көк бар ма. Азанда жетіге қалау. Әс басы, азанға жетіге. Әй, бізден бұрын жылқыны бабам мінген, балалары мінерін бабам білген. Арғымақтың үстінде адаспай, жылқы білеп жолдарын бабам жүрген. Азанатқа қамшы сап, бабам тартқан бұл көк бар Азаматқа от беріп, алаулатқан бұл көк бар Серкенді де намысыңда қолдан берме палуан Жігіттің сенсің серісі Пәленшенің баласы ғой деп ағайын жұрт атыңды Аңыз ғып айтсын ертесі Қамшы, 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 қамшыла Қарайлап тұр көп қалық, рухымды қайра палуан Қазандықты бет қалып, құралап айда палуан Жанып бойда жалының, терілі тастың сауырын Көп болсын бүгін салыбын, айда палуан Көп болсын бүгін салыбын, айда палуан Сау ой! Кетем мұна бұр бар, қаш, қаш, қаш! Қаш, қаш, қаш! Да,
Thank you.
Hey!
Thank you.
Çantıra dedi. Ama. Evet.